Assalamualaikum. I apologize for my voice because too much talking became a little hoarse. And we love Indonesia. I came with the salam, Mr. Adnan Dr. Harun Yahya. I was in Indonesia in 2006, invited by the president of Indonesia for a meeting of the Islamic scholars. There were Islamic scholars all around the world. And Mr. Harun Yahya was invited, and we went there on behalf of Mr. Harun Yahya, invited by the president of Indonesia. We love our Indonesian brothers and sisters. It's a pleasure and honor to be with you. Inshallah, to see you again. Brother Harun Yahya pernah diundang oleh Indonesia, ya. Ya, beliau sangat mencintai orang-orang Indonesia. Ya. Today, inshallah, we'll talk about. Today's topic is. This is also for one of the titles of the books of Mr. Harun Yahya. A call for unity. A call for unity between Islam, Christianity, and Judaism. Ya. Hari ini. Brother akan berbicara mengenai panggilan terhadap untuk persatuan antara agama Islam, Kristen dan Yahudi. Allah says in the Quran, Allah Subhanahu wa taala mengatakan di dalam Al-Quran, I seek refuge in Allah from Makr Satan. Allah says, say, O people of the book, come to a proposition that is the same for us and you, that we should worship none but Allah, not associate any partners with Him, and not take one another as lords besides Allah. If they turn away, say, bear witness that we are Muslims. But Allah says, people of the book, or the Christians and Jews, come to a proposition that is the same for us and you, and that is oneness of Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran, katakanlah, wahai ahli kitab, ya, ahli kitab ini yang dimaksud dengan ahli kitab adalah orang Yahudi dan Nasrani. Datanglah kepada untuk kita satu dalam satu kata, yaitu untuk tidak menyembah Tuhan selain Allah, dan untuk tidak melakukan syirik, dan juga untuk tidak mengambil Tuhan-Tuhan lain selain Allah. Ya. Jika mereka berpaling, maka katakanlah, saksikanlah bahwa kami adalah orang-orang Muslim. The world is in need of peace, friendship, and solidarity. Solidarity means unity more than ever. Certain circles are inciting conflict between the world's two greatest and deep-rooted civilizations. The way to prevent such a disaster is to strengthen solidarity and cooperation between these civilizations. Dunia sangat membutuhkan perdamaian, persaudaraan, dan solidaritas, bahkan lebih dari itu. Ya, seringkali konflik terjadi antara dunia yang begitu dua dunia peradaban yang begitu besar, di mana mereka padahal memiliki akar kebudayaan yang sama. Dan satu cara untuk menghalau musibah ini atau ancaman ini adalah untuk memperkuat solidaritas dan kerjasama di antara kebudayaan-kebudayaan ini. There is much common ground in between Islamic civilization and Judeo-Christian culture. Muslims, Jews, and Christians believe in the existence and unity of Allah. We all believe in the existence and unity of Allah. Finding solution to the problems of the world in cooperation will not be difficult by taking this common ground as basis. Ada semacam ada titik kesamaan yang begitu mendasar antara kebudayaan Islam dan kebudayaan Kristen dan Hindu. Muslim, Hindu dan Kristen percaya dalam kesatuan
percaya dengan tauhid tentang ketauhidan Allah, dan juga menemukan sebuah solusi dari segala permasalahan yang ada di dunia dengan kerjasama, ya. Dengan kerjasama insya Allah akan mempermudah hal ini. Today, ideological struggles divide the world. Muslims, Jews, and Christians are on the same pole that represents people who believe in the existence and unity of Allah. Other pole, the opposite pole, represents the unbelievers who believe in anti-religious ideologies as materialism and Darwinism. Sekarang ini banyak ideologi yang berusaha untuk memecah belahkan dunia, ya. Muslim, Kristen, dan Muslim, Hindu, dan Kristen memiliki satu kesamaan yang mewakili umat-umat seluruh dunia yang percaya terhadap kesatuan atau ketauhidan Allah. One way to defeat alliance of the various groups of unbelievers on an ideological level, eradicate the negative and destructive influences of Darwinist, atheist, and anti-religious materialism, form an alliance of all conscientious people, namely sincere Christians, Jews, and Muslims, who will unite in this common cause. Salah satu cara untuk mengalahkan berbagai macam grup dari orang-orang kafir adalah dataran ideologi yang sama, dengan mengesampingkan pengaruh-pengaruh negatif dan pengaruh-pengaruh yang merusak daripada Darwin, ideologi Darwin, ateis, dan ideologi materialisme yang anti agama. Dan di sini orang-orang yang sadar, yaitu dari orang-orang Kristen, Yahudi, dan Muslim akan bersatu untuk menghadapi penyebab ini. Common aims of Judaism, Christianity, and Islam: ensure the happiness, security, peace, and tranquility of all people. Quest for justice, peace, and support for all humanity. Advocate common values, intellectual struggle for the same cause, and seek permanent solutions to common problems. Tujuan utama daripada agama Yahudi, Kristen, dan Islam adalah untuk meyakinkan kembali yaitu konsep persaudaraan, konsep kebahagiaan, keamanan dunia, perdamaian terhadap seluruh umat manusia. Dan ini untuk perdamaian dunia, untuk mendukung seluruh manusia yang ada di dunia ini, dengan mengangkat nilai-nilai yang umum, yaitu kemudian intelektual untuk tujuan yang sama, dan mencari solusi-solusi yang permanen untuk menghadapi problem-problem ini. Stance of Islam towards the people of the book. How does Islam look to the people of the book from the Quran? Ya, bagaimana pandangan Islam terhadap ahli kitab? Jews, Christians, and Muslims believe that Allah created the universe from nothingness. We all believe this. Allah created the universe from nothingness and sustains all matter with His endless power. Allah created all life forms in a miraculous way, and that man has a soul given by Allah. Yahudi, Kristen, dan Muslim percaya bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan dunia ini dari sesuatu yang tidak ada, dan mengatur seluruh kehidupan ini dengan kekuatannya yang tak terbatas. Dan Allah menciptakan seluruh kehidupan ini dalam cara yang begitu menakjubkan, dan bahwa manusia memiliki jiwa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jews, Christians, and Muslims believe also Allah sent prophets to humanity throughout history, and they love them all. Allah created our lives according to destiny, and there is resurrection, hell, heaven, and angels. Yahudi, Kristen, dan Muslim percaya bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mengirim para rasul kepada manusia sepanjang sejarah, dan mereka mencintai para rasul tersebut, dan Allah menciptakan kehidupan kita sesuai dengan perjalanannya.
akan ada hari kebangkitan di akhirat nanti, yaitu surga, neraka dan malaikat.